mengendap tanpa sadar beberapa bahan-bahan di tubuh kita banyak banget pencemaran. Contohnya, bahan-bahan ini sangat berisiko mengganggu pernapasan anak. Bahkan partikel yang kecil bisa masuk ke bagian paru-paru terdalam, yaitu alveoli atau kantung yang bisa menyebabkan risiko pneumonia pada anak. Saat anak menghirup partikel pencemaran udara itu, bahan ini dapat menimbulkan saluran penting di dalam saluran napas yang berfungsi dalam sistem imun. Tentu saja, hal ini akan menyebabkan kemanaman badan sebagai udara masuk, membuat peradangan dan akhirnya menyebabkan bentuk pilek atau sesak. Setelah mengetahui sumber-sumber polusi udara di rumah, langkah-langkah yang bisa kita ambil untuk melindungi keluarga kita. Pertama, pastikan ruangan memiliki ventilasi yang baik. Yang kedua, membersihkan rumah secara rutin. Termasuk membersihkan rapot dan itu dapat membantu mengurangi akumulasi polutan di dalam rumah. Dan jaga kelembapan udara di dalam rumah 40-60%. Jika ada model rokok, mereka untuk rokok di luar rumah. Tapi ini mengurangi risiko ya. Tetapi yang terbaik adalah tidak merokok sama sekali. Yang kelima, gunakanlah air purifier di dalam rumah. Kita tahu pencemaran udara ini sulit banget dikendalikan. Jadi salah satu langkah yang paling efektif adalah menggunakan air purifier. Nah, tidak semua air purifier itu sama ya, beda. Kita perlu memilih air purifier yang efektif. Pastikan air purifier memiliki filter HEPA ya. Filter HEPA ini efektif menyaring partikel-partikel kecil dari sekecil udara. Dan biasanya air purifier dalam filter. Ada teknologi lain dari air purifier yang penting banget sih untuk membunuh kuman-kuman dan sampah di udara. Namanya plasma wave. Nah, air purifier yang saya pakai ini salah satunya yang pakai teknologi plasma wave. Fungsi teknologi ini yaitu supaya air yang dilepaskan dari kamar itu bisa dengan efektif membersihkan zat polutan di tubuh kuman, tapi juga akan mengandung. Karena nggak seperti air purifier ini tidak melepaskan ozon yang bahaya untuk pernapasan, karena bisa menyebabkan iritasi saluran nafas. Gimana menurut Air purifier berfungsi banget kan untuk membantu kesehatan anak.